Alors, bon, d'en primièr lo títol, lo títol es un marrit títol, ne caliá un, donc L'Astre Negre, aquò vòl tot dire e res dire, e quant al demai, cossí explicar qu'una òbra es un cap d'òbra, es impossible. Una òbra es una alchimia, es pas una alchimia. Enfin, i a d'arguments per dire, per assajar de veire perqué Medelha nos pivèla a totes. E, en fach, parlarai pas d'aquò, prendrai puslèu qualques ponches tematics e ne parlarai. Alors, d'en primièr, la plaça de Medelha dins lo teatre de Max Roqueta. Belèu qu'es pas inutil d'o rapelar. Felip foguèt l'editor, Felip Gardy prenguèt coneissença del tèxte en 87. Lo tèxte sortiguèt a Fédérop Jour en 89, mas lo problèma es de saber quand foguèt escrich. Alors, ai costuma de destriar dins las 16 pèças exactament escrichas per Max Roqueta, dos periòdes, dos moments, avant, digam, las annadas 70, fins a las annadas 70, i a un teatre qu'es un teatre comic o feeric, que foguèt escrich per èstre jogat, e puèi après, a partir justament de 89, de la parucion de Medelha, un teatre qu'avèm costume d'apelar de fautuèlh, un théâtre de fauteuil, es a dire un teatre per èstre legit. En tot cas, per Max Roqueta, un teatre per èstre escrich, lo plaser de l'escritura. Es pas lo cas exactament de Medelha, mas après i aguèt, per exemple, l'epopèia de Papa Popof, i aguèt La Ròsa Bengalina, i aguèt Las Sèt Planetas, sus Shakespeare e Ben Jonson, i aguèt L'Agrum e la Sau. Son de pèças longassas que son impossiblas de jogar en l'estat e se vei a l'evidéncia que Max Roqueta se liura al pur plaser d'escriure. Alors, dins aqueles dos periòdes, ont situar Medelha? Medelha aparten ni a l'un ni a l'autre periòde, periòde es masculin en occitan, e, bon, se tròba que foguèt publicat entre los dos, mas es un meteòr dins l'òbra de Max Roqueta, per mai d'una rason, es lo sol drama, tot lo teatre de Max Roqueta es o, encara un còp, feeric o comic. I a pas qu'una pèça inedicha del segond periòde qu'a aquela gravitat, sens aver aquela dimension tragica, dramatica, paroxistica, aquò's Canta Loba, sus la loba de Penautièr. Donc, un meteòr, e esperavi que Felip Gardy nos esclairèsse sus la data de composicion. Pensi que s'espandís sus mai d'un decenni e arribèt a maduresa, a maturitat dins las annadas 80. E belèu que aquela publicacion donèt enveja a Max Roqueta d'escriure las sièis autras pèças de la fin de sa vida, perque aquelas pèças son mai datablas e l'epopèia de Papa Popof es datat 90, après i a 92 per Canta Loba e puèi 96 per la darrièra, L'Agrum e la Sau. Donc, es un primièr ponch e tanben, quicòm mai, Max Roqueta, pel primièr còp, seguís, fa un remake, una reescritura, un palimpsèste, per parlar coma Gérard Genette, hein, fa un ipertèxt a partir d'un autre e seguís fidèlament, fòrça fidèlament, Euripide e Senèca. Alors, Segond, donc, un meteòr dins l'òbra de Max Roqueta. Segond ponch, Medèia, amor, òdi. Alors, se n'es parlat tot ara, e èra lo centre de la comunicacion de Magalí. Medèia, astre negre, e tanben una vesenta extralucida, una voyante extralucide. Alors, vau assajar d'explicar aquò, çò que me pareis important. Medèia encarna lo mal e sa trevança, sa fascinacion, l'òdi e sa furor de murtre, mas representa tanben la vertat esbleugissenta e son trelús insostenable. Medèia es una revelatritz. Alors, d'en primièr, Medèia, lo primièr ponch, l'estat d'incandescéncia. Medèia, astre negre, representa l'estat d'incandescéncia ont pòrta la passion a son paroxisme, quand los sentiments mai opausats se confondon en un sol metal en fusion. A cò sieu, en Medèia, se confondon amor e òdi, mesprètz, gelosiá, desir. Medèia es pas pus qu'un sol sentiment, fach de sentiments contradictòris. Donc una mena de solelh, de solelh negre. E puèi, es un èstre amoral, al delà del ben e del mal, un èstre nietzschean, mas coma es, en definitiva, la natura, coma es la deméncia e tanben coma es la sciéncia. La sciéncia es al delà del ben e del mal, e Medèia, justament, esclaira, nos esclaira coma la sciéncia, son baujum nos esclaira. Escampa la plena lutz sus nòstras paurs rusas, sus nòstras compromissions, sus nòstra caponariá. E pensi mai que mai a las doas scènas que son presentas d'en pertot dins totes los rescriveires de Medèia, e aquò de Senèca, aquò de, enfin, d'Anouilh, aquò's l'entrevista amb Creon e amb Jason. Alors, mai que mai amb Jason e mai que mai dins la pèça de Max Roqueta. Jason es mes a nus, Jason es un capon pietadós, tal coma lo tracha, en tot cas, Max Roqueta. E avèm drech als pretèxtes abituals, es pels efants que fau aquò, e puèi es tanben per ton ben, e assaja miserablament d'èstre conciliant. Alors, Medèia, ieu la vesi coma la demistificatritz per excelléncia. E nos envolopa, nos consumís, donc, dins sa lutz. Sa disparicion, fin finala, rapèla sul mòde tragic lo còs que se digerís del glossari. Medèia es envolopada dins son incandescéncia e crèma de sa pròpria passion. Alors, sul mòde burlesc, dins lo glossari, l'estomac que se digerís e lo còs que se digerís, e ben, Medèia es un pauc aquò, desapareis coma un astre, e que finís per s'atudar. E puèi espandís per contagion son anientament, elle répand par contagion son anéantissement, fins al salme final de non-res. Es una equacion finala que se simplifica e que dona coma solucion lo zèro, lo zèro absolut. Tanben per raprochar Medèia del demai del teatre de Max Roqueta, me fa pensar tanben a la fin del Jòc de la cabra o a la Nòvia d'aquel que non jamai dormís, e que son coma de felenetas, de petites filles atiédies d'aquel astre mòrt qu'es Medèia, es a dire que eles an de conflicte amb lor òme e lo resòlvon per la rusa al luòc del murtre, coma Medèa. Tresen ponch, alors, que me pareis tant important coma l'amor-òdi paroxistic de Medèa, que pòt paréisser paradoxal, mas que se tròba ja dins la Medèa de Senèca. Bon, ai tornat legir recentament la Medèa de Senèca e fins ara m'aviá pas tustat a tal ponch la parentat entre la Medèa roquetiana e la Medèa senequiana, o senecana, enfin, de Senèca. La Medèa de Senèca e la de Roqueta, fin finala, que cèrcon, cèrcon a travèrs lo murtre des enfants una innocéncia perduda. Lo murtre es un biais paradoxal de retrobar sa virginitat. E, enfin, vau assajar d'explicar, mas aquò se compren. Medèa a traït son paire, a tuat son fraire qu'a descopat en bocins pichonèls, coma diriá Ives Roqueta, escampat a la mar, exactament, d'ailleurs, coma la formula d'Ives Roqueta dins La Messa pels pòrcs, l'a escampat a la mar e a perdut, evidentament, e sa virginitat e son innocéncia a travèrs aquel murtre abominable. E puèi, après, bon, daissa una galaxia, la galaxia pairala, per la galaxia, pas conjugala, mas amorosa, aquela union fusionala amb Jason. E al moment ont Jason la quita, torna aquela culpabilitat qu'aviá mai o mens, puslèu mai que mens, doblidada. E se pausa a Medèa lo problèma del retorn, que va far? Partir sus camins, e, alors, i a, donc, un tròç extrèmament interessant del dialòg entre Medèa e Jason. Medèa ditz a Jason: «Vòs que recule fin qu'a la vèrge Medèa, vòs que d'un pòrt a l'autre pòrt, d'èrsa en èrsa, tornant faire lo camin perdut, vòs que reculhigue un per un los membres de mon fraire escampats a la mar, fin que recampats me tornen rendre aquel fraire e que, jove esterlucant e tendre, durbiga sos braces a sa sòrre, après un esclusi de sòmi e d'oblit? Vòs que torne escalar dins la lutz los graus del palais, lo palais d'Aietès, son paire, davalat amb tu dins l'ombra? Vòs que torne escalar lo temps, per que res siá estat de çò que foguèt, que tot torne a l'estat original dins la patz, dins lo repaus primièr?» E me sembla, pura intuicion personala, qu'es a aquel moment que Medèa se ditz aquel adinato, coma dison los grècs, aquel impossible, fin finala, seriá possible pel murtre des enfants. Un pauc, enfin, meti pas las doas causas sul meteis plan, evidentament, mas un pauc coma l'avortament lava de la conchadura, de la solhadura del mascle, comme l'avortement parfois lave de la souillure du mâle, el, del meteis biais, va tuar ses enfants per se desbarrassar e de la conchadura, de la souillure de Jason et de sa culpabilité première. Alors, aquò me sembla important, e puèi, Quand los enfants dison a lor maire, a la fin, ont anam, maman, où allons-nous? Ela lor ditz, au palais d'un reiaume ont tornaretz, citi Max Roqueta, la scèna 17, tornaretz trobar mon paire e lo paire de mon paire, ma maire e sa maire, e la maire encara de son paire. E se levaràn, long seguit per vos venir au davant, e sas mans ancianas vos cercaràn sus la cara l'imatge de la Verge Medelha. Ont i a pas ni ièr ni deman, anarem. Mon país, aquel d'ont venguère, e ont tornamai, e ont tornarai, perdon. Ont fai pas ni jorn ni nuòch, ont i a pas ni solelh ni luna, ont lo temps calhat ne delembra que sens aurièra. Seretz dins l'òrt mai bèl dau monde, e la feruna vos vendrà manjar dins las mans, e lo mèu rajarà de las fonts, e jamai non seretz despartit de la maire. Donc, çò que vòl far Medelha es tornar al paradís d'enfança, al ver paradís d'enfança, e tua sos enfants tanben per los menar amb ela. Donc la violéncia de Medelha se redutz pas, en tot cas son personatge se redutz pas a sa manifestacion d'òdi e de destruccion. Pensi que aviái tendéncia a reduire lo personatge en aquò. La violéncia la purifica dins una metamorfòsi que finís que li dona la cara terriblament ambigüa de l'ange del mal, mas es un ange. Lo murtre des enfants es un ritual regressiu, es una maquina a remontar lo temps. Fin finala, de qu'es, si que non, aquò? Alors, avèm parlat d'autras Medelhas e Magalí de la Medelha de la Medèa, Medèa de Pasolini, e justament Pasolini disiá que aviá tendéncia a rafaelizar Medèa, à en exprimer le côté angélique. E efectivament, quand vesètz la Callas, la Callas es pas grimacejanta, a totjorn, a gaireben totjorn un visatge apasimat. Es curiós perque la Callas aicí a pas pus sa votz, es pas pus cantaira, a perdut sas alas, mas a d'autras alas, es son visatge, es sa cara, e, bon, sèm pas pus dins la Medelha de Max Roqueta, mas perqué pas imaginar una dramaturgia per metre en scèna la Medelha de Max Roqueta a partir justament d'aquel imatge angelic, aquel imatge de la Callas. Alors, es plan diferent, per exemple, d'aquesta Medelha, segur, o de la Medelha jogada per Félicité Voissy o Odile Sankara dins la mesa en scèna de Martinelli, completament diferent. Tanben i a una Medelha de Senèca que foguèt mesa en scèna al Festenal d'Avinhon, a la cort del Palau dels Papas, e per Jacques Lassalle, e jogat per Isabelle Huppert. Bon, ieu vegèri pas la sesilha sus plaça, mas dins una captacion, coma se ditz, televisada. E ieu, aquò me pareguèt fals, perque Isabelle Huppert, mas es Jacques Lassalle, aquò, jogava totjorn a son paroxisme, e i aviá pas pus çò que me pareis essencial, aquò de Medelha, de la Medelha de Senèca, aquela quista de l'innocéncia e de la virginitat primièra. Alors, ai pas gaire lo temps de far de citacions de la Medelha de Senèca, mas aquò va exactament dins lo sens. E tanben dins la Medelha de Senèca, es çò qu'es interessant, aquela Medelha es escandada, scandée par tres formulas, a la debuta, Medèa superest, tot a la debuta, quand apren l'abandon de Jason, ditz: Medèa superesto, me demòra Medèa. Je suis Médée, il me reste Médée. Puèi al mitan, Medea fiam, que sioi Medèa, e a la fin, nunc Medea sum, que Max Roqueta revira per Medèa, Medèa sioi, e que repetís, alors, me soveni, quatre o cinc còps, e Medèa sioi. E tròbi que Odile Sankara, quand la vesèm jogar aquò, Medèa sioi, o ditz plan. Mas Odile Sankara tira sa Medèa cap a la liona. Es una liona. Es pas pus aquela Medèa angelica que quista la vertat. Alors, vaquí per, enfin, aquel ponch paradoxal, mas que me pareis essencial. Enfin, ieu sòmi d'una Medèa que, d'una mesa en scèna de Medèa que se fondariá sus aquel passatge de la Medèa violenta, paroxistica, asiranta, aïssanta, a aquela Medèa Callas, pasoliniana e senequiana, que sòmia d'innocéncia. Alors, autre ponch, la Medèa caraca, Max Roqueta causiguèt de ne far una caraca. Alors, rapèli que dins la Medèa d'Anui, 46, sabi pas se Max Roqueta aviá començat d'escriure sa Medèa, Médée, la Médée francesa, viu dins una rolòta. La rolòta remplaça la cortina roja, es lo tresen espaci, l'espaci amagat, i a la scèna, i a las coladissas, e puèi i a lo tresen espaci qu'es present sus scèna, mas amagat. Es la rolòta. E a la fin, Médée morís dins l'encendi de sa rolòta. Alors, belèu que aquò a donat, Max Roqueta aviá pas besonh d'aquela suggestion, mas belèu que lo butèt dins aquela concepcion caraquiana. Mas la Medèa d'Anui es pas caraca, viu dins una rolòta simplament. Alors, i a tanben, cal pas doblidar que çò que Max Roqueta apèla un de sos dos còps de gong, l'un de ses deux coups de gong, foguèt, bon, i aguèt Volpone de Ben Jonson, e puèi i aguèt l'escota en 1942, dins la nuèch de la guèrra, de la votz de Maria Casarès a la ràdio que jogava Deirdre de douleur de Synge. E Max Roqueta, per Max Roqueta, foguèt la revelacion d'un autor, corrèt crompar lo libre de la traduccion de Maurice Bourgeois chez Gallimard, crompèt lo pichon libre, la traduccion de Maria Mourou, que vegèri dins sa bibliotèca, que data de 1920, Deirdre de douleur, que Max Roqueta mai d'un còp presenta coma una de las mai grandas òbras del teatre universal. Vos rapèli tanben que revirèt doas pèças de Synge après, mas pas Deirdre de douleur. E de qu'es Deirdre de douleur? Ben, coma tot personatge de Synge, es una erranta, una vagabonda. Deirdre es un pauc una Iseut, es la legenda celtica, es l'amanta fugidissa que fugís amb son òme la colèra del rei Conchobar, qu'es vièlh e que la vòl per femna. Digam que es un pauc, sul plan edipian, la fugida del paire per viure amb son amant, mas es predestinada a veire son amant e sos fraires tuats, i a una profecia que ditz aquò a sa naissença. E donc, Deirdre de douleur es aquò, causís Naoise e de fugir amb el e amb sos fraires, e sap que, çò fasent, lo condemna, lo condemna a mòrt. E après, bon, seràn ragantats per Conchobar, e, bon, tragèdia, bon. Mas i a tanben un costat Deirdre de la Medèa, la fugidís etèrna amb Jason. E puèi, enfin, autre ponch, vau a la lèsta, e donc o farai d'un biais telegrafic, l'erranç e lo camin, lo tèma central que descola, enfin, qui découle du thème de la Médée Carac, c'est l'erranç e lo camin. Mas es, dins la pèça, es totjorn ambivalent. I a a l'encòp una fascinacion positiva per l'erranç e lo camin. Alors, l'erranç, perdon, i a doas causas, doas figuras, la mar e lo camin. Donc, i a una fascinacion per la mar, la navigacion, per la fugida sul camin, qu'es per Medèia lo bonur suprèm, tant que i a Jason. E puèi, après, quand Jason l'abandona, los signes son inversats e lo camin es lo luòc de l'exil absolut, del non-res, e la mar es lo luòc del crime d'Apsirtos, son fraire. Alors, aviái previst qualques citacions per vos mostrar aquela perfiècha ambivaléncia, pas possible, pas lo temps, mas simplament vos rapèli Psaume, enfin, es estat dich tot ara, Psaume 1, Psaumes des camins, execracion des camins, e de l'estrangièr, mas aquela execracion de l'estrangièr se pòt metre tanben dins la boca de Medèia. Ela s'exècra d'èstre venguda aquel estrangièr e aquel errant, s'exècra coma estrangièr, vòl tornar justament a cò de son paire. Aquí, e puèi i a tanben lo Saume 6, qu'es lo saume de l'angoissa, cresi, o a la fin, tanben, maldich lo que primièr, aquò's lo còr que ditz aquò, maldich lo que primièr piquèt un arbre per bastir un vaissèu, que se n'anèt sus la mar marrida e rompèt las pòrtas de l'orizont, cleda de nòstre agach, pausada per los dieus. E lo malur qu'espèra detràs dintrèt dins nòstre mond, mena de lop acarnassit, aquí que comencèt lo temps, que venguèt, etcetèra. Donc, la misèria venguèt per la mar e pel camin, e donc Medèia, encara un còp, vòl tornar a lo sòmi d'un ver paradís d'enfants, qu'es en meteis temps un paradís un pauc rousseauista, es a dire davant la civilizacion, amb una fusion amb la natura, e es d'aquela fusion que tira, ela, sa fòrça, sa poténcia de magiciana, es capabla d'evocar las fòrças telluricas e vegetalas. E enfin, serà pas una conclusion, serà una fin en coa de peis. Tanben, alors, per tornar sus çò qu'a dich Felip, cresi veire entre, enfin, es interessant de comparar la version originala occitana e la version francesa, i a, cossí dire, una esitacion. Dins la version occitana, i a de scènas que son, enfin, mai que mai de tiradas de Medèia, que son dispausadas en verset, e aquel mème tròces son dispausats en paragraf compacte. Mas, per contra, los còrs que son en verset dins la version occitana son presentats en vèrses, los versets son seccionats en vèrs. Donc i a, me sembla, una esitacion a cò de Max Roqueta entre lo vèrs e lo verset, en tot cas aicí, benlèu dins tota sa poesia. E la version francesa qu'avèm aicí, amb sos paragrafs compactes, nos daissa fin finala la causida de l'escansion, il nous laisse le choix de la scansion, mais j'ai l'impression que Max Rouquette a écrit à la fois des vers, mais qui puissent se lire en verset, enfin, dans son écriture, dans son phrasé, dans son rythme, il a hésité entre les deux et il a essayé, me semble-t-il, une conciliation, voilà, dans Médée. E dans son théâtre, en tout cas, ça, c'est le cas aussi, me paraît unique. E cric e crac, la comèdia es finida.